Chicas, chicos, miren, les voy a comentar algo. Desde que comencé a utilizar el limón como desodorante natural, no lo he cambiado ya más y ni he comprado más desodorante ni en farmacia ni en supermercados. Yo lo corto así en gajos y lo conservo en el frigorífico, en la nevera, en la heladera, y da un resultado espectacular. El primer día que lo utilicé me ardieron un poco las axilas, un poquito, pero al día siguiente la sensación de frescura y la hidratación que deja en la piel y ya cero olor a transpiración, cero nada. Si hay algún día que no te lo puedes poner o lo que sea, no se transpira. Es formidable y fantástico lo que hace la naturaleza por nosotros. Te aconsejo que lo uses y ya